Kiambo teke no ko eno onso no kango wa Kongo diantotela mono wa mwane no mono wan leke no mono kundeno mono ante kolo eno mbokelelo mnazina ja madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo ya toma tumbulu ila mnandinga ya kikongo kia kukianga ni kia kumbuta kina mvudi mbuta awe kaka luna mavimpi mono kikilo kwako ngina mavimpi mnalendo kia mfumo nzandi gizi didi ya kampasi voto avovela kaka mamundingeto ya kikongo ndinga kudivuila tete to antika imoko kieto ikulu vovesanga vo Luisa landanda munzila mensinga memia onsono munankumbu ya ndinga zetu twasadi lakini twadi twakala bonso mikame ambwa twalekela kukimosi yesika menampe kukimosi ikulu vovesanga vompe vosalokia kuna kiau ozelelevo ya vangila enkoki munaki kongo nkoki umbokela tayo guizana kaka mpasivo twa salaziana yeno lunsadisa monompe ya lusadisa isalo kya miki akimwa mundingame ya kikongo ndingeto ndinga kudivuila ndinga ankulo zetu inge tantonde lekikilu muna kunteka ematumeno mpasivo lwalanda endingeto ya kikongo ingeta ngina vava mpasivo twamuke na diaka moko kyakete kyankufimpe kwa nikina mpasivo twavana sana kake ngangu twavana sana umalongi omuzingu kieto uzaya opitama zaya okango nwa diambu diamfunu mnazingu kya muntu omuntu mnazingu vozolelevo wenda kwanda vozolelevo wavanga emambo mana mampoena vozolelevo wavuatumuka wendo kuntwala zaya kanga onwako kadi onwa unaona wakanga make ukota ngambwanji kukanji onwa volalala wina wazibuka una embwanji kota entumi kota embumpe kota kwandi disongelevo munazingu kyaku vozolele wenda kwanda vozolele emambo mako manunga mnazingu kyaku kukadingi muntu wa onwa wazibuka kwa volalako ngeye diambu dia kuta kubika nkubikilu sa kunaza sinapabokelele munakimputulukezo vo projet nkubikilu munakimputulukezo projet munakifalansa vo projet munakingelezo vo project nanga yuwawo kuvovi kwa muntu ko esalukia ku osalanga entalu ina ufitwanga enzimbu zina obakanga mnantsuka ngonde kizivovanga kwa konto kwa muntu ko kadonti mamuntu ketuzeo kutuzanene empolo tuzanene elose kanti onti mamuntu wasua mama onso nompe masuama kyakalavo mwana ngudi yako kyakalavo mwana sako kyakala mwana ngudi yako kyakala mwana sako zaya kanga onwa mnazingu lupangu loko zoele sumba ngendo ayuna kwa sumbi diloko ntangu akala utakwenda boki nkoki kala utakwenda boki kwa ndonga onto no amono lupangu nzolele sumba kwa kundye ya onto no kaka vovasa kediambu diambo teko kadi vonwa wavolala la kaka wina konto diambu kaka kwa vangi didioko ulevo vakala kwa wantu ndonga ya wantu kebelenda nga vanga mambo maoko kadi nkubikilu zao kezikalanga za suamako mbote kutungeye ovangidi ediambu dia kwe nkubikilu za kunazao ovangidizo wantu bezagiutu kaka madia osumbi dikalu nsumbi dikale kalu madia otungi dikale mbandanzo tungamenekala wantu bamonanga kaka esalu utavanga kanti enkubikilu zako kuvovingizo kwa muntu kuvozolele kikilu avua tumuka nge mwana kubaki desalu fulu kyambote ngendo ayuna kwa nkunde ngendo ayuna kwa muntu lusambilanga yani dibundu dimose kuzaidi oko mama mbwene kuzaiko mono kuto mwana mesaluka bakidi vana fulu kyambote vafulu kyambote kikilu mwana miketa sadila nge kuzentima wa mama mbwene ko utakwenda budila emoko kyokidinafu tuzayanga kikilu okanga nwa mieto kadi okango nwa longo ka kikilu opitama okango nwa
kadi volongo kele kikilo kangonwa mayingi ovanga nunga mayingi ovanga kuntwala okwenda wantu bamonanga kake salo wantu bamonanga kaka vodivanga menekala iwambo tendo ano ange fulo sadilanga muntu okugivulanga vontalu kwa ubakanga kuvovyo kwa muntu kokadi ndonga wantu mpe esalu kyafwa mukumakia maketo mamuntu kavovesevo mono fulu sadilanga kingandi bakanga yani enjibu zanina ke bakanga zoko ntima mbikaka ke kukotela mpasivo wakatulo musalu yani kavinga vana fulu kyako luta bakisa munazimu kiku lutu fete izingilanga muna kintueki mna bevovanga vo nkongo kuza ya okovo nzimbuke naza okanti kangila kaka ketadia yeto kadi muna kintueki mwamuna tuvangilango mambo kukadingi kovonge nwa wavolala kaka maonto nokonda vovesa kaka nkundi ndio kikilo mwanangu diame ndio kikilo nkundi ametatuka yani kuna twakola nzila mosi tuka kileke twazane na ndio kikilo mwana papa ame mwanangu diame yani ndio singa kubotole yakala mambo vanganga mnanzoa kuyo yakala dia kuvovesa mo kwa muntu ko yakala dia kunzimbuke kuvananga yakala dia ukingandi ke kuvana kutemo ntangu ko masweka ntima mafuila kumbundu kikilo maonsono mafuila kumbundu kadi muntu kuzeko utakwenda kumvovesa vo mono yakala dia mikonchonchuka ngonde ndaluki ngandi ke kumvananga ya kanana voko sala isalanka nti yani konchonchuka ngonde kafete kumvana kaka njimbo ngekuzeko unkundi ndo ana utakwenda vovesa vo yakala dia kunjimbuke kuvana kuzeko nkiketa banja mnantima kungatu meso mampoena kekalanga mamuna yakala dia wao okwenda kuvovesa wokonda vovesa oyakala dia ko mambo kutu mana maludi ema maluvuno maonzo nokonda vova kaka danki nge wakatuka moyani kavinga idi navo tukalangangu tukalangangu kadifo kunangangu kuvovanja ya ikulenda vozingi la kodila kwa ukako kala dila kanti vongangu na vonwa kwa kanga makikiluna nge kiese munantima kaka ukala kala kiese kya kulundila kyo munantima lundi la munantima kadi votu vovelevo ketu vovi kwa kundi ko tuvova kaka kwa mpangia ko kwanleke akunduno luto kidingudi mosisedi mosikani oya umpediaka vena mpe kaka yendoki zakanda ndoki zakanda mpeke zikondo anga kaka kuidinavo tukala kaka ngangu munandia tili uzeto munansadi luzeto unatukadila anga kaka omambo makuuta kubike nkubiki luzako ngemosi kaka vovavo ngeye yakala diaku ovo ngeye nkento akumunankati kwanzo kanti mpekani yakala kani nkento lufete zayana kikilo ondio kikilo vo invovesa wei bosike lenda sweke mbumbe voke lenda nga sweka mbumbako ngempe diaka sweke lampe yiku sweke la idina vo ilongi ngizidi yao mulumbu kya una kadenza yai nzayampasi voku nangango kokulenda vo zingi lako fute kalanga kaka ngangu mwana nkongo meso atemo kama fute kalanga luide lutoma sala yoyo